Cześć wszystkim. Robimy pierwszy unboxing w naszym takim małym projekcie na social media zwanym Gildia Bajarzy. Nie jest, powiem wam, łatwo to otworzyć. To jest taki, zdaje mi się, pierwszy duży minus tej gry. No ale mówią, że jest najlepsza na świecie. Z takich rzeczy, które jeszcze znalazłem po drodze, jeszcze jak wyciągałem to z pudełka, no to pudełko nie jest gry jakieś szczególnie najlepszej jakości. Tutaj na kamerze tego nie będzie widać, ale nie jest zbyt dobrze posklejane. Te różki po prostu gdzieś tutaj nam odstają. No i wiadomo, jak będziemy tego używać, często przenosić, to daję sobie głowę uciąć, że to w pewnym momencie odejdzie. Będzie trzeba coś tutaj podklejać. No nie jest jakieś duże wyzwanie, ale jednak. Teraz zobaczmy sobie, co tutaj w środku mamy. Mamy jakiś tutaj notesik, ja sobie pozwolę zajrzeć do środka. O, jest to nasza zbiór misji, scenariuszy. Tutaj jak czytałem recenzję wcześniej, no to nie jest tani zakup ten cały Gloomhaven. Teraz przy nowym dodruku mojej żonie udało się znaleźć pudełeczko za niecałe 500 zł, a widzieliśmy dużo droższe. Tutaj może kawałek pokażę. Proszę, tak to wygląda. Dość prosto. Zobaczymy, jak będzie się grało. Przejdźmy dalej. Mamy tutaj jakiś karton. O, potrzebuję trochę miejsca. To jest moi mini mapka regionu. Ja pokażę może bliżej. Wygląda całkiem fajnie. Ogólnie pudełko jest imponujące, bo widziałem, nawet kujeś trochę zasapał, kiedy to wnosił. A sam jak dostałem to do rąk, to jednak te 10 kg czuć. Tutaj mamy również taką księgę scenariuszy, tylko dla jednego gracza. Czyli ci, co gdzieś tam mają rzadko okazję z kimś pograć, albo po prostu są introwertykami, lubią grać sami, to jak najbardziej tutaj gra oferuje takie rozwiązanie. Tutaj patrzymy. Instrukcja. Sobie pozwolę przejrzeć ją. Sprawdzimy, jak jest jej czytelnością. No, myślę, że jeszcze na pewno w jakimś poście wrócimy do tego, bo szczerze trochę mało czasu, żeby teraz się z tym zapoznać, a wydaje mi się, że takie elementy jak instrukcja, dość newralgiczne, no to jednak wymagają dość szerokiego omówienia, a jej czytelność, no w każdym razie wrócimy do tego. Tu mam jakieś naklejeczki. O tym czytałem i widziałem, no bo generalnie tytuł ja znam już od jakiegoś czasu i no gdzieś tam jakieś klejenie po tej mapie, no to mi nie za bardzo podchodzi, no bo ja jednak takie rzeczy z namaszczeniem traktuję, a wydaje mi się, że do tej gry będziemy wracać dość często i to nie będzie miało wymiar jednorazowego skończenia gdzieś tam scenariuszy, tylko to jak z Zombicide'em rozkładasz i grasz ponownie. A zobaczmy, co dalej tutaj mamy. O, kupę kartonu, słuchajcie. Zobaczcie. Generalnie o to idzie. Cała gra to jest dungeon crawler, w myśl rozumieniu chodzenie po lochach. To poruszamy się po takich, może jedno wyciągnę, żeście mieli zobrazowane, o co to chodzi. O, wychodzi łatwo. Trzeba uważać, bo kurde, te różki jakby się zepsuły, to raczej nie byłbym zadowolony. O, chodzimy po takich mapach, one są technicznie zbudowane tak, że możemy je łączyć, a nawet musimy podczas rozgrywania scenariuszy i przemierzamy tak lochy pod miasteczkiem Gloomhaven. Muszę gdzieś tutaj sobie zacząć to odkładać. Mamy szereg różnych znaczników. Nie mam bladego pojęcia, co one oznaczają. O, proszę. Ale się dowiemy, jak będziemy czytać instrukcję. O, i taki tutaj już jest widoczne. Dla mnie jest to spory minus, nie dla każdego. Bo ja jestem strasznym figurkowcem, strasznie lubię je malować, a jak dostaję pudełko pełne figurek, no to to cała radocha. A w Gloomhaven figurek nie ma, jest coś takiego. To się nazywa standy. Później gdzieś na pewno znajdziemy plastiki do tego, bo to się wkłada w taki plastik
I normalnie podróżuje się po tych mapach właśnie. Dla mnie jest to minus, ale lecimy dalej. Natomiast na pewno gdzieś tam wielkość tego pudełka, ilość scenariuszy, no to gdzieś tam determinowało pewnie przejście na stędy, a nie figurki. No wydaje mi się, że wydawca przez jakiś czas, no jestem przekonany nawet, że przez jakiś czas rozważał ufigurkowanie tego, ale jednak zdecydował się na stędy, które nie oszukujmy się w produkcji są dużo tańsze, a tu mamy fajnego smoka, zobaczcie. O kurde, lubimy, co? A wiecie, smoki to jednak jest epicka przygoda, jak się ubija smoka, no to człowiek wie, że żyje, nie? Ja to tak zawsze na sesji mówię. No, lecimy dalej, słuchajcie, tutaj sobie może przejdziemy przez te wszystkie kartony, bo tego jest naprawdę dużo, a nie chcę pokazywać wszystkiego, jak sobie tam nabędziecie, to a może ten jest taki ciekawszy, słuchajcie, to warto opowiedzieć, bo to widziałem na mapie. Tutaj widzicie, są takie heksy TN-ów i to macie zaznaczone w scenariuszach i te TN-y sobie kładziecie na te mapy i możecie zwiedzać te lochy, a jak zwiedzacie te lochy, no to jakaś skała może być. Słuchajcie, to wygląda fajnie, ale nie wiem co to jest. Mamy jakieś kopertki A, X, mamy dużą kopertę B, wygląda nieźle. Mamy jakieś naklejeczki, tak jak mówiłem, naklejeczki to zupełnie nie dla mnie, więc leci tutaj. Schowamy na dno pudełka, nie będziemy się tym bawić. O! I tutaj mamy coś fajnego, słuchajcie. To mi się podoba, nie? Generalnie to są to plakietki, ja widziałem jak w to grałem na internetach. I to są plakietki, gdzie mamy chyba punkty mocy. Tutaj to się fajnie kręci nam, zobaczcie. I punkty życia. I tutaj jak nasze postaci będą otrzymywały obrażenia, bądź będą wykorzystywały punkty magii, no to będziemy mogli sobie tutaj fajnie kręcić tym i zaznaczać. No i tutaj mamy już takie strasznie duże rzeczy. Zobaczcie. To są kurde elementy pewnie z kartami w środku. Może sobie jedno spakujemy, żeby zobaczyć co jest. No, że wszystkiego nie będę rozpakował, bo tego jest dużo. Zaraz będziemy mieli to. Zobaczcie. Czyli o to idzie. Tutaj mamy, kurde, ale gruba. No to mi się podoba. Tutaj mamy kartę postaci. Proszę. Ciekawe, czy on coś się tutaj montuje? Tutaj mamy jej kartę umiejętności. Kurde, na pewno mi się to podoba. Tutaj mamy kartę. To była taka, się nazywa chyba karta stanów? Nie. Wiecie co, jak przeczytam instrukcję, to się na pewno dowiem. Dobra, patrzymy dalej. A to sobie potem schowamy, bo już mi się niezłe robi tutaj Saigon. O! Zobaczcie, w tym pudełeczku jest to, co Strusiek lubi najbardziej. Chcemy tego zniszczyć, ale dziadostwo... No. A, ja żona chciała mi zabrać, ale nie dam. Kurde, ale spojawa. Powiem spojawa, nie? Bo osobiście kupuję figureczki też same. Tutaj pokażę jak wygląda, dość szczegółowa. No, podoba mi się. Tutaj moja żona właśnie wyciąga kolejną. Chyba Barty jakiś? O, to dla mojej żony. Ona taka bajtką w Dungeons and Dragons. Także coś fajnego. No teraz sobie ustawimy. Patrzyły na nas. Gdzieś tam zrobię jakieś tutorial z malowania tego. Tutaj mamy karty miasta. Będę otwierał, jeszcze do tego przyjdzie czas. O, obiecałem stędy, słuchajcie. To wam pokażę o co to chodzi dokładnie z tymi stędami i podpojami na nich. Tylko muszę sobie jakieś wyciągnąć. Tak jak mówię, ja osobiście fanem takiego rozwiązania nie jestem. O, tutaj mamy jakiegoś ziutka. Wiecie, to jest karton i te stędy wydaje mi się, że dość ciasno trzymają, a jak? Teraz, jak my będziemy tego używać, to ten karton na pewno gdzieś tam się po drodze nam troszkę zniszczy. No proszę, ciężko to idzie.
No i to nie będzie wyglądało. Na szczęście my akurat z żoną to my sobie lubimy grać w Dungeons and Dragons i inne tego typu gry fabularne, więc prawie weszło. My jesteśmy opaździerzowani, figureczki różnorakie. Czasem wrzucam, to widzicie. O i widzicie, i sobie tutaj tak stawiamy i nią podróżujemy po tej mapie. I walczymy z nią. Poczwają, to jest jakiś, kurde, nie wiem, jakiś żabot wielki. Tutaj jeszcze pokażę. Mamy tutaj jakieś karty bandytów. Chyba jest coś takiego na jakieś silniejsze, a może każdy ma swoją kartę, ciężko powiedzieć, ale wygląda ciekawie. W ogóle muszę powiedzieć, że ten gumpowy to taka dość nietypowa gra, bo naprawdę ilość... 1700 kart. O, 1700 kart, tak jak moja żona mówi. Ilość tego wszystkiego, mnogość Nie gra dobra. się kośćmi. No i nie gra się kośćmi. Mnogość tych wszystkich przedmiotów, jakie wcisnęli, no jest zdumiewająca. Ja powiem więcej, że gramy w różne gry i raczej model biznesowy... No zaraz przyjdzie. O. Raczej model biznesowy wielu wydawców jest taki, że po prostu oczywiście oni tam wymyślą dużo, a potem potną w mało i mamy powiedzmy jedną grę i jeszcze 3 dodatki. A tutaj jest praktycznie, no ja bym tutaj, tak mi się wydaje przynajmniej, z 2 gry zmieścił. Także to jest spoko. O, mi się wydaje, że tutaj już będziemy powolutku kończył. Tutaj zostały już małe karty nam. Nie chcę wszystkiego rozpakowywać. Jeszcze może Będzie recenzja także. No. Dokładnie. To może jakieś karty przedmiotów wyciągniemy sobie, bo to mnie samemu ciekawi, a to takie smaczki lubię najbardziej. Natomiast w trakcie czytania instrukcji do gry fabularnej Jeźdźcy Smoków, tam właśnie przedmiotów nie ma, więc ja sobie już zaczynam pracować nad tym, żeby je wcisnąć. Dla mnie to jest takie, wiecie, seksowne móc fajne pafałaszki się wcisnąć. Zobaczcie, buty podróżnego kroku. Jak to całkiem ładnie wygląda. Stalowy hełm. O proszę. To jest to. Nie ma to jak piździ po uszach, to założyć stalowy hełm. Proszę, buty szybkości mamy. Ja pokażę ładnie. Że mamy mnogość tego, sami zobaczcie. No, nie wiem ile może być, z 300 kart. Tak gruby plik. O, sami widzicie, ja tutaj może pokażę. O, nie chcę wywracać, ale jest tego sporo, także no, czytanie na pewno będzie, a będzie. No ja myślę, że przebrnęliśmy przez to duże, ogromne pudełko 10-kilowe. Na pewno napiszemy do tego jakąś instrukcję. Też jak się... tak, recenzję właśnie. Instrukcja. To powiedziałem, co wiedziałem. Jak rozegramy jakieś fajne partyjki, to gdzieś tam wam to opiszemy, jak to wygląda, jak się gra. No, z tego co widzę, no ja to lubię takie, kurde, bo to nie wygląda na proste. Tu będzie trzeba trochę się wgryźć w temat. A i tych scenariuszów jest sporo. Zobaczymy jak tam fabuła, bo gdzieś tam czytałem, że tutaj jest jednak bardziej taki dungeon crawler typu zabij i idź dalej. Natomiast wiecie, zawsze można gdzieś własne historie wpleść w taki system. Dobrze, skoro mamy już wszystko omówione, to nie zostaje mi nic innego jak was pozdrowić i do zobaczenia przy wspólnym stole. Cześć!